Тепӗр паллӑ самант вӑл, вот пӗчӗккӗ чух ачасене ашшӗ-амӑш пӑхать. Вот Конституцине ҫапла йышӑну кӗртме палӑртнӑ. Ӳссессӗн ачисен хӑйсен ашшӗ-амӑшне пӑхмалла. Вӑл ваттисемшӗн питӗ кирлӗ, питӗ кирлӗ, питӗ паллӑ йышӑну пулать. Унсӑр пуҫне тата ҫапла улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ ӗҫлекен пенсионерсен те кашни ҫул пенсине ӳстермелле туса палӑртнӑ, туса хума палӑртнӑ.